límite del mundo, este país que hoy pueblo sin querer, pues pertenezco a otra nación del aire, lugar ávido, difícil y adorable por lo nuestro y no nuestro que nos niega, pues nos destierra como reos de culpables ensueños delictivos, tras de tanto luchar para salvarla o extender su dominio. Vedlo con mi condena. Extranjeros de habla inentendible dirigen mi destino. Oh, burlesca mueca de todo. Y yo reparto el pan sobre la mesa y le sonrío a esas migas con hiel y desdeñoso orujo que quedan un rato sobre el trapo de mantel donde como mi vida desvaída. ¿Situación inquietante? Cuando quedo breves instantes recogido en mi pecho, oigo un rumor de aguas, unas ramas mecidas, un rastro de borrasca sobrepasada. Y sé que estoy en marcha y sostengo una bandera desgarrada, pero significante, y algo defiendo del color de mi rostro divino. Me salvaré en el alma conocida. Y mientras tanto, hablar, seguir, ser resistente entre estas piedras y estos ruidos y este ladrido persistiendo entre horas inmóviles. Tan inmóviles como el ahorcado pendiendo del árbol donde calla y elabora su muerte anticipada y al mismo tiempo tan despacio, tan profundamente despacio.